Wel, Ryan, y Burtoniad, Richard Burton ag Elizabeth Taylor, sut rei ydyn nhw i weithio efo nhw, proffesiynol? Weithiau sydd ddim gyda hi o gwbl. Yr rhan na weles ti nawr yn enghraifft, ti'n bod, y rhan fach gyda llaw sydd gyda i yn y ffilm. Nid yn Sir Benfro, gnawd yr rhan. Na, yn y studio yn Llundain oedd hwnna. Ond mi weithiau sy'n agos iawn gyda fe, gyda Richard Burton. O'n i wythnos lawr yn Abergwaun, o'n i pythefnos arall yn Llundain yn y studio ag o gwmpas Llundain yn gwneud y peth, ti'n bod. Un gair ddisgrifio'r dyn yma, neu dau ar efallai, hollol broffesiynol. Mae'n gwybod i gyfrwng i'r peth diwetha. Enghraifft, lle o'n i'n gorfod cerdded trwy un olygfa, ti'n bod, y camera fel hyn, y petai nhw yn pwyntio fel yna, ti'n gwybod? Ac dyma fe'n gofyn i'r dyn y camera, Bob Hugh gyda llaw oedd y camera, mae'n gofyn iddo fe, what lens have you got on? Love. Mae'n galw pawb yn love. Mae'n galw fi yn love. Ni'n byd, yn gwneud o gwbl. Galw love ar bawb, ti'n bod, what lens have you got on, love? A mae wedodd Bob Hugh rhywbeth technigol, ti'n bod? Ac mae fe'n troi ata i yn gweud, nawr meddwl fe yna, byddi di yn y shot yma o fan hyn hyd fyna. O'n i'n meddwl, mae'r camera yn pwyntio fyna, felly dwi'n mwyn rhaid i fi actio o fewn fanna i fyna, ti'n bod. Ond oedd e'n gwybod yn union, ti'n bod, gwybod y dechneg yn hollol, ti'n bod. Hollol broffesiynol, un tec bob tro ar bob peth, ti'n bod. Be amdano fo, nid yn hirmau waith rwan, ond yn gymdeithasol, ges ti gyfle i gyfarfod o a Liz Taylor? O, do. Y bore cyntaf yn Llundain. O'n i yn y studio yn gynnar iawn, a mi eisiau gael brecwast gyda fe yn y studio, mae'n cael brecwast yn y studio, ti'n bod, 4 dwsin o gippers. Yna beth o'n i brecwast, 4 dwsin o, i'n dod gippers, yna mas yn liste. Ac o'n i'n cerdded lawr i'r studio nawr, ti'n bod, a mae fe'n gweud, by the way, love, meddwl fe fanna, you're invited to dinner tonight if you care to come. Ti'n bod, if I care to come, ynddo fe, ti'n bod, dyma'r peth mwyaf. Ac hefyd meddwl efallai bod yna gyfle i'w chyfarfod hi hefyd, ti'n bod. Ac mi es i adre. A gyda bod e'n gweud yn meddwl, wel, beth allai fynd gyda fi nawr, ti'n bod? Sa'n ni'n ôl yng Nghymru, dyn ni'n gweud, fi'n mynd i gael cino gyda hwn a hwn, o, botela bach o win, ti'n bod? Ond beth wyt ti'n mynd i Elizabeth Taylor i gael cinio? Ti'n bod, ti'n mynd â botel o win, ti'n bod, mi ddim yn gwybod beth ydych chi'n mynd. Ond mi es i a twffin o flodau iddi, ti'n bod? Blodau bach, ti'n bod, daisies a carnations o thola, ti'n bod? A mi wir, oedd y twffin blodau yma wedi cael ei ddod i mewn fas anferth ac yn y blaen, ti'n bod? Ond oedd hi'n noson arbennig iawn. Nath hi... Sut di? Dyma ti, oedd hi'n cyrraedd adre, ti'n bod, y tŷ yma yn Hampstead gyda llaw. Mae 3 tŷ gyda nhw yn Hampstead. Ti'n bod, na gyda nhw 1, 3, ti'n bod? Oedd hi'n cyrraedd adre, oedd Richard Burton a finne wedi bod yn siarad am dipyn, cyn bod hi'n cyrraedd adre, wedi bod yn ffilmio lawr yn Shepperton, ti'n gweld. A mi ddaeth hi adre, a dyma lle oedd y tŷ yma yn sydyn reit, oedd rhyw gynnwrf yn mynd drwy'r lle i gyd, ti'n bod, Madam has arrived home. Oedd pobl yn dod mas o bob drws, ti'n bod, pobl yn dod mas, pobl na weles di erioed yma yn o'r blaen, ti'n bod. Ac yn agor y drws, rwy'n ddim bach yn cymryd y ci cynta, yr ail gi, trydydd ci, a'r cwn mae'r os o lle i gyd, ti'n bod. Oedd y frenhines wedi cyrraedd gatre. Ac dyna'n union fel oedd hi'n cyrraedd gatre, ti'n bod, oedd rhyw awyrgylch, rhyw gynnwrf yn mynd trwy'r lle i gyd. Di'n brydferth? O, hynod y brydferth. Oedd hi maidd hi'n hynod. Peth cynta wyt ti'n sylwi o'r llyged. Fi wedi clywed am bobl yn gweud bod gyda hwn a hon neu hon a hon lyged fioled. Wel, mae gyda hon lyged fioled, ti'n bod, mae'n eu lliw nhw yn, ti'n bod, dyddallu di mwy o lai.